Bienvenue dans ce guide technique sur le Dyson V10. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre Dyson V10 fait un bruit bizarre, cela peut être le signe d'un moteur défaillant. Ce bruit peut survenir à cause de l'accumulation de poussière ou de débris, ou simplement en raison de l'usure du moteur. Ignorer ce problème peut entraîner des dommages supplémentaires, et finalement, votre aspirateur pourrait cesser de fonctionner complètement. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'une pince à épiler, et bien sûr, d'un moteur de remplacement pour votre Dyson V10. Commencez par débrancher votre Dyson et assurez-vous qu'il est totalement hors tension. Pour ouvrir l'appareil en toute sécurité, utilisez le tournevis cruciforme pour retirer les vis situées à l'arrière. Une fois les vis enlevées, utilisez le tournevis plat pour faire levier délicatement et ouvrir le boîtier. Faites attention aux clips en plastique qui peuvent se casser. Après avoir ouvert l'appareil, localisez le moteur. Il est généralement fixé par quelques vis et des connecteurs. Déconnectez les câbles en prenant soin de noter où chaque fil se connecte. Pour retirer le moteur, dévissez les vis qui le maintiennent en place et tirez-le doucement. Assurez-vous de ne pas endommager les composants voisins. Installez le nouveau moteur en inversant ce processus. Vissez-le en place, reconnectez les câbles en vous référant à vos notes, et assurez-vous que tout est bien fixé. Une fois que tout est en place, refermez le boîtier de l'appareil en pressant fermement jusqu'à ce que tous les clips se cliquent dans leur position. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, pensez à nettoyer régulièrement votre Dyson pour enlever la poussière et les débris. Évitez également de faire fonctionner l'appareil sur des surfaces rugueuses qui pourraient endommager le moteur. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.